Nizang Karbianglong Mukuilum Arongalong ASDC KSA Lapen KNC atum celang pet pen aduya hoyalam keputhak ing tangkring pen kacesong asai kapidopong. Nizang Karbianglong along le alam ki Meghalaya Lapen Karbianglong along le Sayar Khatkasla Mukro Mulabar Khanduli Blok 1 Lapen Blok 2 along le Meghalaya State arlo kidamji angring kidokokajok penaan Karbianglong along Karbiara dadop nang cesong bang kacesong ame along abarim Karbianglong Autonomous Council CEM Jackson Bay Daniel Teron Sarsing Engleng KSA Klem Bangpu Lapen KNCA Klem Bang Piatum Cetong Don Kapius kila koting jatuh. Non iligitu lagi mokoilum arong situlo. Mokoilum le iligitu kado ko be Karbianglong arat nta chino labang so mokoilum gitu lagi Meghalaya lapen Karbianglong adu ya hoi itu ya dimo. Bini labang so me dak ilitum teklong ji kemen paklang na. Penangan arat tum dak Karbianglong arat tum dak citong labang so bini labang so dak Karbianglong arat tum da labang so dak kacitong nang ko kacisong nang ko halam theli tum chino non Meghalaya lapen itu Assam government itu lapen Karbianglong government itu labangso give and take policy. But itu Karbianglong along le asap su Meghalaya state long kidunji lasun alam klang lo. Laso porsi pini dak mokoilum along la border di stadium KSA KNC lapen ESDC itu patir people si labangso ameya bang labangso protest bang lang tu bipun. Non ini long itu KSA long organizing public city secretary do ke hai monuram tra alang lipun la thia du posna give and take policy ilitum kau pos dunji panjepini ilitum ka mukuilum awarlong mukuilum aratun ben ilitum chingrum si pini ilitum ka laso sit in demonstration ka nili alang le phan ke hai teron sahon kar jugang tu la pulo labang so kachi songolong penangan nang itu phan bate labang so ke claim pon kachi songolong allegation ta du alang le tu pulo labang so ke KCS la pen KNC la pen ESDC kachi song pon ame thang political ali aphan putala sonta la tum che than pon la se labang so pathan ang li Karbianglong arara tum han derivation pitha dake allegation ke kupilo kupina inke ASDC KSA KNCA lapen kapre party in the border chirai kom ya lam ninjebe even BJP tun the manifesto long chitok ang do jonsi la tun manifesto long chitok era people se pini ani do joilo border ara tun pan ki sung people se do joilo pini ili tun people se la chingrum nang koklo ili tun political mileage lo man non ke election da jutelo election jutela pini ni tum lahai ratuan pangrum po pilo ale long po ni tum sida border ke ru samson se inti alang chipaduk pi ka joini se pini ili tum laso Karbianglong ang war chilong lapen laso border de ili tum chomanga tum pen lapen kapre akhai pen kithi pen ke long border gali laki ili tum pan border commission indi pamika pisi ili tum pan well demarcated natural boundary attack pen si border ili tum nang thik pilo lasi kapre asong tum ba kapre political party tum allegation lagi pike alang tum kathek kapire border alang tum chera kom intung te joine se alang tum pini arni ta ili tum pan allegation nagi pi laso allegation ke chupai lapen rahan kapamang huan se claim chot lapen ili tum non kache song long ili tum pan obstruction nagi pi tum ji pan se latum lahai bidi kang no alam ningje chot latum ke do ratum border lo ke do ratum tala aso se nang chi todun poposi pini dak media ben ka do ben chuni nang le parti suna jutuna kedam tang le tu kadu bira chini Meghalaya la wisi party si pa channel do news channel hala bang soring ki klang bang la pulo khasi student union tuma hin pen alang le tum press conference bilo la bang so press conference long ki bi nili tum la border long ki du khasi tum bate cumang panara tum alang tum pulo labang suka cisong lo Karbianglong kidu akar bia tum nampa siksa kan de sigime jong se labang suka cisong nampa siksa kan de plonte Meghalaya long kidu ari bohoi district Karbia tum han kapa siksa je lason se lang tum press conference long tapi Shillong long kidam tang aru se la labang so press conference bilo nang litum Karbi student association KSA kan labang so puja kopilo puju litum KSU one directly apukang tum litum dak ke communal line leke pon gali litum emethang constitutional boundaries se chirai kom je banj kache song chu dak Karbianglong long chomang adola tum dak Karbianglong ar look do chomang do ke they are part and parcel of Karbianglong litum pen thang enmity ta welang du pen thang
kache langsileta we sita emethang border ka protect ji pan ke nili tum kache song ji right do emethang hem chi right kom ji pan ni tum kache song ji right do so ni tum la so right ni tum use kuri cho la so pathas la so right ke do ko jone se ni tum kache song cho mate ni tum chomanga khai tum ke langsilet mate khasi panar pan ke langsilet pe ni tum la so border rally ki pin la pukali la si jongsi KSC tu lason allegation ki pike la tumbangel misunderstanding ke do joine si la tum lason allegation lason lason alam propagate courier non Assam Sarkar pen Meghalaya Sarkar tum ka ki claim pon bom give and take pu alam the pen Karbi Anglong long le Meghalaya phan ki PG pu alang tum ka bor ye puthak isi ka chikroi dunde la pen ka khamkhe mai isi padupon la sinri tum alam the bangela henlo je 1951 aningkan 13 Aprilar ni kithik tang adui ahoi atengsi Karbi Anglong long le adui ahoi ke dut hipnang po Meghalaya pen Karbi Anglong ni tum thang dadak long le adui ahoi la men kachar bu ave dak mane boundary disputed area la son kali adui ahoi ha war long kaching thur kawe la haya problems bang siduchot la si sarkar tu manda isi appeal lo je adui ahoi long ke do arar atmaphan kaching thur amu kaching thur sai bang la an su se ke claim pidam ji phansi alang li tum phani tum hin pensioning rilo la pen ke thom ni tum ki puthukang tung mangela helo je Meghalaya pen Assam Sarkar Himonto Biswa Sharma pen Konrad Sangma non kaching ki bom la bangso give and take pu alam thepen Karbi Anglong long le Meghalaya phan ki PG pu alang tum ka bor iji to bidilang no halo so a resolution bang withdraw that de tikke nilitum ke kache song ke ing ton telo muthe la ke klarda kalam thelo chimuni sita Karbi Anglong along leke akapreka state la pen ke akapreka district phan ki pike nilitum ke chedon delo la bangso along le adui ahoi kache rai komji phan EV kachi pinang ye kenang so do puslote EV da chipi pola bang klarda kalam